Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di vlog saya, Gimbam Channel. Kali ini saya akan mencoba mengulas tentang obat batuk. Obat batuk yang menaun, obat suara tidak keluar, dan bekerja di tempat debu. Obatnya sangat mudah. Ternyata di warung-warung ada. Kita cuman butuh ini, saudara-saudara, teman-teman semua, ini, kemudian ini, yaitu susu kental manis, dan pakai ini tentunya. Pertama kita ini susu kita tuangkan secukupnya, ya, kira-kira kira-kira segini. Kemudian ini kita tuang. Oh ya, kemudian kita aduk sampai rata. Oke, setelah itu kita minum. Diminum 1 gelas, kalau bisa setiap malam sebelum tidur bagi yang menderita batuk, suara tidak keluar, karena batuk terlalu lama atau batuk menahun. Cobalah ini, karena ini adalah pembersih paru-paru. Oh ya, jika Anda mengalami batuk yang berkepanjangan, cobalah, mudah sekali bahannya kita dapati di warung-warung ada, di minimarket juga ada. Itulah obat batuk. Tapi ini sangat mujarab, saudara-saudara, teman-teman. Banyak yang tidak tahu ini adalah obat batuk. Sekali lagi, bagi Anda atau teman-teman yang merasa bermanfaat video ini, tolong di-subscribe, karena subscribe itu gratis. Share ke seluruh media sosial agar semua orang tahu bahwa penyakit batuk itu gampang kok disembuhkan. Insya Allah, jika Tuhan mengizinkan, ya. Demikian dulu video saya ini. Jika video saya ini bisa diaplikasikan dan bermanfaat bagi kita semua, saya mohon maaf karena saya belum biasa mengupload video. Oke. Untuk saat ini video saya cukupkan sampai di sini saja. Mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Lain kali saya akan mengupload lagi tentang pengobatan yang lainnya, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.